Halo teman-teman, selamat datang di channel Bim Bim Boom. Kali ini kita mau unboxing lagi nih teman-teman. Mau unboxing dan merakit kereta api Thomas ini teman-teman. Thomas and Friend. Wow, keren sekali. Kereta apinya besar juga teman-teman. Wih, keren. Oke, langsung aja kita buka nih teman-teman. Kita buka dulu ya. Waduh, ini dia kereta apinya teman-teman. Wih, keren sekali. Ayo kita lihat dulu ya teman-teman. Widih, keren sekali teman-teman. Kepalanya warna kuning dan catnya warna hijau. Keren, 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 keren. Wih, mantap. Ini gerbongnya teman-teman. Widih, ada gambar Thomas and Friend teman-teman. Waduh, mantap sekali. Kereta apinya besar juga teman-teman. Widih, ini lagi teman-teman. Wih, keren. Ini gerbongnya lagi teman-teman. Wih, keren sekali. Wih, mantap ini. Kita mau balapan ini teman-teman. Ayo kita tes jalan. Oke teman-teman, sekarang kita sudah ada penantangnya ini teman-teman. Penantang kereta api Thomas and Friend warna hijau adalah kereta api MRT Jakarta teman-teman. Oke, sekarang mereka akan bertarung di jalur balapan teman-teman. Oke, sekarang kita isi dulu baterainya teman-teman. Kita pasang dulu baterainya ya. Wow. Keren. Oke. Pasang dulu nih. Nah, kita tes dulu jalan teman-teman. Wih, keren sekali. Kencang. Oke. Kita pasang juga baterai di kereta api penantangnya. Wow. Kita tes jalan. Wih, pelan. Bakal kalah ini dia. Widih. Oke, langsung saja kita balapan ya. Jika dia kalah, kita kasih penantang yang lebih kencang lagi. Oke teman-teman, kita bawa langsung ke jalur balap. Oke teman-teman, sekarang kita sudah ada 3 kereta api. Kita tambah lagi 1 kereta api yang paling kencang teman-teman. Kereta api Multi Express. Untuk balapan melawan kereta api Thomas and Friend warna hijau. Wow, keren-keren. Ini kereta apinya cukup besar teman-teman. Bisa kita lihat nih. Wih, besar sekali. Oke, langsung saja kita tes balap dulu ya teman-teman. Kita balapan dulu antara kereta api Thomas dan kereta api MRT. Kita balapan dulu. Kita kasih MRT jalan duluan. Oke, kita tunggu keretanya di sini. Lalu kita balapan. 1, 2, 3. Wih, kereta apinya nabrak teman-teman. Ayolah teman-teman. Oke teman-teman, sekarang kita sudah balapan kereta api. Sepertinya kereta api MRT Jakarta lebih kencang. Wow, MRT Jakarta lebih kencang di tikungan teman-teman. Kalah kereta api hijau, Thomas hijau teman-teman. Wow. Sekarang kita pasang gerbongnya ya teman-teman. Siapa yang lebih kencang kalau kita pasang gerbongnya? Sepertinya kereta apinya imbang teman-teman. Tidak ada yang berhasil mengejar. Kita tunggu kereta api MRT nya teman-teman. Oke, kita jalankan.
Wow, kereta apinya sepertinya imbang teman-teman. Wih, kereta api MRT-nya mengejar, tapi kereta api Thomasnya sangat kencang di lurusan. Wow.